Reit, yn y cyfres o'r 3 fideo nesaf, dwi'n ddangos i chi sut i creu bywyd a colli bywyd. Nawr, peth cyntaf mae angen i ni wneud ydy creu sprite ar gyfer bywyd. Nawr, chi'n gallu gweld fan hyn, dyma sut mae'r gêm yn mynd i edrych, amser mae'r sprite yn bwrw'r wal, mae bywyd yn cael ei colli. So mae angen i tynnu llun yr sprite yma gyntaf. A dyma sut ni'n mynd i wneud hyn. Ni'n mynd i creu sprite, ni'n mynd i load sprite, ac i fod yn onest gyda chi, does dim ots pa fath o sprite i ni'n dewis fan hyn. So dwi jyst yn mynd i technoleg wybodaeth a share documents. Dwi yn mynd i wedyn game maker, ac wedyn dwi yn mynd i sprites, a wedyn dwi'n mynd i various. Nawr, dwi'n dewis unrhyw beth fan hyn, dywysau'r dot, achos mae hwnna yn sy'n angen golygu llawer hwnna. Nawr, beth dwi'n mynd i wneud wedyn, fi'n gwasgu edit sprite. A wedyn fi'n rhoi clic dwbl ar y sprite fan hyn, ac dwi'n gwasgu control a zoom o mewn. Nawr, dyw hwnna ddim yn edrych fel bywyd ar hyn o bryd, calon fel arfer sydd yn cynrychioli bywyd. So fi'n clicio ar y pen, clicio ar y coch, ac wedyn fan hyn, dwi jyst yn mynd i tynnu llun calon bach fan hyn. Nawr, dim ots os dyw e ddim yn edrych yn perffaith, ond chi golygu fe nes mlaen. So nes, jyst lliwio fe gyd mewn, roed e gyd mewn, a dyna ni sut mae'r calon yn mynd i edrych. Na, dwi ddim yn mynd i llew nhw gyd mewn, falle cael bach o highlight yna yn y cornel. A chi'n gweld, fi'n mynd i dewis gwyn, ac dwi'n mynd i symud hwnna lawr bach fan hyn, jyst cael bach o gwyn mewn fyna. Right, so na gyd sydd angen i wneud wedyn, yw arbed hwnna, a wedyn file, a wedyn gallwn ni jyst creu'r sprite yna, a mae'r sprite yna wedi cael ei gwneud. A chi'n gweld, mae fe'r gwaelod fyna, sprite 8. So dyna peth cyntaf mae angen i wneud, yw creu sprite. Yn y fideo nesaf, dwi'n mynd i ddangos i chi sut i croed yr bywyd mewn i'r gêm.